Ish madoda wena silenda nje manje na isingashovisi. Ikhohlise lento yakho ntwana. Yabona tana lo mntwana lebathi food. Akasi right for wena and food. Nako. Akakufanele. Nako. Manje sesingaka Awehlala ngithi ngizowatsha. Uma wayicabanga ngiyala date. ingera day. Ngibani lo yamele kuhamba naye? Sangimtshela. Hayi, cha ngishoba Julu. Uyababona nje abafanele apha. Wakuphi lo? Kusilima phela lokumfana. Ngiyavuma. Wendani. Hamba right we. Hayi nikamba plan. Ngithi yabo exe lenza abalidi liyacala bo. Sengicabanga ukuthi siyitshintshe nyalo. Isale vele seyibanga lenye indlela. Oh, uhlale dile ya. Kunyalo uyacava sengifuna ibenjani. Sengifuna ukuthi wena ungi-assist ukuze ngikhone kwenda i-meetup naye. Meetup itohlupha mina. Ngani manje? Because nami ngitobe ngizama. Wena mawuthi uyohlupha ngo-understand. Ngibona ukuthi nalo lo mditha kuhlala mgazini. Lo mdizelo wakhe lo ya mekele kimi ufolo lo ngombona nje nawo ladinga songathanda lokukele kimi mina ngifitshela bami bangani simhlanyele sekuwo yabona just wena yena lengibuhlangane ngicela kona ukuthi ngihlanganisele kona then emva komala ngidobona sele vele sesidelete liyacala yabona Okay ya sesitobona sengiyashova mnyaka konje uhlala laphi lo mthithi uhlala ngala gravy mesedlula ngale kanani ngakanana nakule indzawo phela kumele ngingadi indzawo ka John ne awungasabi sesitobona ngishoko Madoda kamba hayi right na singabutona ngitsidela ngoba sikuboni phela sokusela kwazi semadoda phela la nginenkinga kwazi madoda nyamakheke singimakheka nakho intwana lencane nje libe libhayi sithini kuseka lentwana ene madoda lentwana lengiyantshela qobo le ngimele soyibhedele lesingayiyekile madoda ngicela Yakule lentwana bathi itholakala ngala ku Grave so yabona umfana lona nini ngimile ngalini Ngiyambona lapha uyahamba echamuka uhamba na stage ngiyathula ngiphenduka sibili ngiyathula lapha nyamabona bahagana babamba ngiyathula phambi kwami ngabe ngitela yini sekusele ntwana le madoda kumele soyibhedele fike sicaphe kuona lawo malayini basitshela ngawo singayiyeki Sinanqosithi mase kuba khona abafana abancane abatendelako mina ayifuneki le nto nyala siyifakeni madoda simendivele sifana vele kumele sizimisele Asipha ngayenza kanjani thinje I am the mask. Samathitha ngiyanibona itolo niyadana sebenifaka. Ntwana siyahamba sinemajisa ntwana siyadana siyale eGrave ntwana siyela lokunye kumfana kuthikina na stands. Simthola umena lomnyecheli lapha excel. Sibathu sibakhanza abamile basemiti kwedenga. Sengile mbabane la siya wena. Yala ushuyela. Bakafika lapha kithi. Fana samhle ngicela umukho sawubeka la. 7 ya 7 ngamtshela ngathi wena hlukana nalapha uqale khona uqale emini Tshela sifana umntwana ngibani stance umuntu umtshela kahle ngibona mfana hlukana na stance hlukana na stance yebo uvumile bekangakahlala bekatovuma phela umukho kula la ngibona kombekile manje hayi ngabusibani ngula Kwendekeni kusevela Kusebuka ngithelile labafana bami. Ngiyavuma nawe Bona mbambe mistake. Ngabe uvuma yona ngiyavotela intwana yamara angifuni intwana eligwala ngifuna umuntu obamelako labantu labo yabo abo basaba labo Ngifuna ngiyabamela bangibeka mukhona. ngiyamukhalane
usibambe ngimthatha njengomngane umngane ngimthatha njengosibam kanti usibam uyena sithathana Excellent ntwana. Yabonyana. Yala ngeke basakwenda lutho ntwana. Alo bebakuliselani vele? Eyishikse nalomnye njeri ngala moye. Ngidingisela yena ende nomfuna ngani mina ngijolana. Moye Athi kujwayele bafana. Enilo khona kuthini ntwana? Bengafuna ukubabulala vele. Bengashayela yabo lokuthusa. Bafana abancane phela lapha. Hayi ukuthi ngiyahlulela ukubabulala ngicela. Ethi ngoba vele sekumane ngiyabakhomba bafana abancane. Bayekele kuhlupha wena ntwana yami yabo. And next time hlangana nabo batshele ukuthi kusele ebuthi. Nganthola next time tonenda amanga. Ngaphinze nje yabo. Nanyalo ngiyabakhoma ngihleli lapho ezini laba ngiyabala ukuthi kusele. La ngithu la ntwana. Kuba right mara ngani. Sambi ngathi kuvele ukuthiwa mara kusele. Ngaphinze bakuhluphe ntwana ngavuma. Yeah. Amakitara yangibusisa Ngisemna. Buka phela kuthi siyathutulo laba. Ngala emgaqweni. Lapha eParliament isihlala khona. Bheka Yebo. sure Kukhala tipama. lento iqale Nomfana lo lelela ngidala. Sovuthile. uNkulunkulu njani Kuyana ngibulele dza lapha. Awathi nesesithukile sinemadoda. impilo yami nabantu ekade Uwe. ngibathemba baqala baringa ngami Ya. abanye bathukile abanye bahlangane manje kodwa Okay, ngihlangane what's nomngane sibalo ngenze ngaba right uhlala la ispa ngase top sigama lakho utshwala ufike kimi ngiseyinhlungwini wasengithathe ngikhuthaza wathi Zula musukhala boy, gama lami utshwala sengifikile ngizokukhuthaza boy. Semna. Hayi kusangeke. Ngiyamyekela loya ngeke mina ngiyamyekela lo mfati lo angeke. Hayi kusangeke ngifela imfati. Ngimso. Gijima ngibaleke. Mara vele ndikusike mna. Ngwakwa side phela mna lo muntu vele kusebe uyosicetha. Vanti nisaphathi 7 yena ngelo sovela ngengwakho Kusebe. esithubeni nje igwa nala kasekazi yakhala nangaphambili ukhala ngathi Shothi ngisitekile mhlo kungabukhona. baba usitekile coko mna hihi sengiphuse ngapha mna ngiphethe umandi konke la sisingijunge ebudani imva ngathi nyafa ngilibona libhuzi lapha na Mara izikami izinkomo na. hayi Bala December nesihlathise lo hayi senyamiyekela mina ngikhona Uyone payback time. sengafela stands mara ngiyamiyekela Mna. Ish, akuyafani kusenjami ngikubone kusemini ngisajiya ngala sameshi namhla vele ngikhona ngihlala nemajita. Ngoba ngisaya ngala ayish. mna ish Basendile. ngifake mna nami ithi njani ish Masana. Sitobona. Gabi Records. bengithi